Мичурины хъӕуы тагъд фӕзындзӕн иувӕрсты цӕуӕг фӕндаг. Уый дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр. Пайда уыдзӕн куыд хъӕуы цӕрджытӕн, афтӕ нӕ республикӕмӕ цӕуӕг адӕмӕн дӕр. Фӕндаджы проект у цӕттӕ. Ныртӕккӕ куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты. Не сфӕлдыстадон къорды ӕрӕджы абалц кодта Мичурины хъӕумӕ. Цы базыдтой, уый уын сӕхӕдӕг радзурдзысты. Иувӕрсты цӕуӕг фӕндаджы дӕргъ 500 километрӕй фылдӕр. Райдайдзӕн Нарты хъӕумӕ фӕзилӕнӕй, цӕудзӕн Мичурины хъӕуы рахиз фӕрсты, дарддӕр дзуарӕвӕрд кӕндзӕн Нарт, Къоста, Мичурин ӕмӕ фӕуыдзӕн хъӕуы кӕрон. Ацы зӕххы хайы хъуамӕ саразой ӕртӕ уӕлдӕфон уаццаджы, фосӕн ахизӕн ӕмӕ хид. Ныртӕккӕ куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты. Куыстуат Марс-Р-ы генералон подрядчик Туаты Майрӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ кусынц ног технологитӕм гӕсгӕ. Иу сӕдӕ адӕймаджы бӕрц цы кусы, уӕзласӕн машинӕтӕ дзы ис фондз ӕмӕ ссӕдз машинӕйы уӕлӕмӕ. Механизмтӕ дзы ноджы фылдӕр ис. Ну, ныртӕккӕ мӕнӕ хуыздӕр цавӕр рӕттӕ ис механизмтӕ, ахӕмтӕ нӕм ис. Цӕттӕ у фӕндаджы проект дӕр. Уымӕ гӕсгӕ лыстӕг ӕркӕсӕн ис, фӕндаг куыд арӕзт цӕудзӕн, уый. Тӕккӕ мӕнӕ ацы фӕндаг цӕуы Мичурины хуылфы, хъӕуы хуылфыты астӕуты мӕ у тынг хъыгдары цӕрджыты дӕр, стӕй машинӕтӕ тынг бирӕ. Ӕмӕ сфӕнд кодта хицауад йӕ алывӕрсты йын фӕндаг скӕнӕм Мичурины, зӕгъгӕ, цӕмӕй сӕ машинӕтӕ ма хъыгдарой, цӕрджытӕ машинӕты ма хъыгдарой ӕмӕ сфӕнд кодтой, мын ахӕм проект сарӕзтой ӕмӕ ууыл кусӕм ныртӕккӕ. Нӕ республикӕйы хицауад дӕр дзӕгъӕлы нӕ райдыдта ацы фӕндагыл архайын. Ӕрӕджы Мичурины хъӕуы цӕрджыты ӕмбырды адӕм Битарты Вячеславмӕ радтой фарста иувӕрсты цӕуӕг фӕндаджы тыххӕй. Хъӕуы ӕмбырды адӕммӕ фӕзынд ахӕм хъуыды, цӕмӕй сын хицауад баххуыс кӕна сӕ фарстайы фӕдыл. Уымӕн ӕмӕ адӕм цалдӕр азы дӕргъы тыхсынц уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕй, бензины тӕфӕй ӕмӕ цӕндтӕй. Комитет дорожного хозяйства получил задание. Битарты Вячеславы курдиатмӕ гӕсгӕ нӕ фӕндаггон хӕдзарады комитет райдыдта архайын ацы фарстайыл. Ныртӕккӕ йӕ уӕхӕдӕг уынут, хъуыддаг размӕ кӕй цӕуы, уый. Куыстытӕ райдыдтой. Цы фӕндаг аразӕм, уый та цӕудзӕн хъӕуӕн йӕ иувӕрсты. Хъуамӕ баиу уой дыууӕ фӕндаджы хайы – Мичурины Архонкӕ ӕмӕ Мичурины Ӕрдон. Цӕгат Ирыстоны фӕндаггон хӕдзарады разамынды куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ фӕзыной иувӕрсты цӕуӕг фӕндӕгтӕ. Ныртӕккӕ ахӕм фӕндӕгтӕ сты Ӕрыдоны, Дигора ӕмӕ ма тагъд рӕстӕджы фӕзындзӕн Мичуринӕй дӕр. Туаты Майрӕм куыд бафиппайдта, афтӕмӕй фӕндаг дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр. Хъӕуы цӕрджыты хъыгдард нӕ баййафдзысты, уӕд чъизи дӕр къаддӕр дӕтдзысты машинӕтӕ, уӕлдӕф нал чъизи кӕндзысты. Ныртӕккӕ ацы фӕндаг саразыныл кусынц 100 адӕймагӕй фылдӕр. Алкӕмӕ дӕр сӕ ис сӕрмагонд хӕстӕ. Арӕзт сын ӕрцыд ӕппӕт ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ, цӕмӕй сӕ куысты мидӕг къуылымпыдзинӕдтӕ ма уа, уый тыххӕй. Гогаты Марат, Къутӕрты Аидӕ, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ.